Begitu ayat surat niki entun jamaah sami, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu iruq enggan nangis. Nangis. Umar bin Khattab jaq cemoh leleq. Lamun cerite mangkin jaq merdeka, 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 unin. Dengan 17 sawi. Niki Umar bin Khattab. Merdeka, merdeka. Laguq lamun kaye Abu Bakar Siddiq jaq nangis iruq kaye. Begitu mendengarkan surat niki entun. Tentu jamaah sami dipastikan due sahabat hebat dan dekat dengan Nabi niki memiliki pemahaman beda, yang pun memiliki sikap berbeda. Pade penter doang niki. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kembe gen jangke nangis, kembe gen jangke iruq. Karena beliau memahami bahwa idza jaa nasrullahi wal fathu, apabila datang pertolongan dari Allah, apabila kemenangan sudah ada pada diri umat Islam, berarti selesai tugas Nabi. Dengan demikian, Nabi an aru meninggal dunia. Nabi akan segera wafat. Niki isyarat. Oh, an aru Nabi meninggal dunia, wah selesai tugas. Ye, saq eleq niki, eleqan Abu Bakar niki nangis sedih iruq kaye. Iruq. Ataru tebelin isiq Nabi. Ataru tebelin isiq Nabi. Engat wah selesai tugas. Sedangkan Umar bin Khattab jaq cemoh. Lali, cemoh, gembira, semangat. Napi gen maraq nike? Karena Umar bin Khattab radhiyallahu anhu adalah semangat, cemoh, senang karena Mekah. Kota Mekah. Pada waktu nike masih tetanggal isiq kafir jahiliyah. Kota Mekah pada waktu nike masih dikuasai isiq kafir Quraisy. Patung penoq, syirik, ye isiqan Ka'bah, Masjidil Haram. Muq mangkin akan datang pertolongan dari Allah dan akan datang kemerdekaan bagi Mekah, kemudian dipegang oleh umat Islam. Yang pun cemoh senang lalo Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Niki due sikap sahabat saq berbeda. Sedangkan berembe sikap Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tenang. Tidak menampakkan perubahan wajah. Tetapi yang ada pada Nabi adalah memperbanyak istighfar dan memperbanyak tasbih. Begitu ayat niki entun, surat niki entun, perubahan pada diri Nabi adalah memperbanyak istighfar dan memperbanyak tasbih. Sesuai dengan manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu." Bertasbihlah oleh Muhammad, olehmu Muhammad, dan beristighfarlah. Maka jamaah sami, begitu surat niki entun, setiap ruku dan sujud Nabi niki memperbanyak, "Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, Allahumma ghfirli." Setelah subhana rabbiyal a'la. Napi yang dibaca? "Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, Allahumma ghfirli. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, Allahumma ghfirli." Niki riwayat Bukhari Muslim dari Aisyah radhiyallahu anha. Memperbanyak istighfar, memperbanyak tasbih. Nah, maka jamaah sami, kita mangkin niki, kita mangkin niki di Indonesia niki uiq memperingati hari kemerdekaan karena sudah lepas dari penjajahan kafir. Kafir jari kuasain laeq. Kafir jari jajah laeq. Belanda, Portugis, Jepang, Inggris, kafir-kafir niki. Maka alhamdulillah, kita lepas dari penjajahan itu dan mangkin bebas kita menjadi umat Islam. Alhamdulillah. Lembaga pendidikan, masya Allah, luar biasa maraq niki. Tidak ada penekanan dari pemerintah, tidak ada intervensi dari manapun. Bije jari pelungguh sami dengan tenang bisa menikmati pendidikan. Niki adalah nikmat. Maka oleh sebab itu, jemaah sami, perbanyaklah tasbih dan perbanyaklah istighfar. Memperingati kemerdekaan, alhamdulillah, ye to hebat corona. Ye to hebat corona mangkin niki. Lamun ndeq zaman corona jamaah sami, Maka mereka merayakan kemerdekaan niki dengan napi? Peresean, gerak jalan, taek jurakan. Ndeq naraq dulur, ndaraq pun istighfar yang ndeq naraq. Ndeq naraq. Maka jamaah sami, untuk bersyukur terhadap nikmat niki adalah ite temanikan isiq Allah. Ite tecontohan isiq Nabi. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Bertasbihlah. Subhanallah. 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 Apalagi jamaah sami. Tiang pelungguh sami gene bertasbih, isiq tasbih Nabi Yunus. Wikan Nabi Yunus. Saq wah tekerangkeng dalem tian empaq. Nggih, Nabi Yunus. Dalem tian empaq tan tekerangkeng. Napi jari doa Nabi Yunus, napi jari istighfar Nabi Yunus, napi jari wirid Nabi Yunus sehingga keluar dari dalem tian empaq? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Niki mun amal terus. Mbe toq tasbihen? Subhan. La ilaha illa anta subhanak. Subhanak sama dengan subhanallah. Ie mun perbanyak sehingga beliau niki keluar dari dalem tian empaq. Dalam Al-Quran Allah menyatakan bahwa makna ande Nabi Yunus ndeq banyak bertasbih, ande Nabi tidak banyak bertasbih, lalabitha fihi ila yaumi yub'atsun. Maka niscaya Nabi Yunus ie nendot dalem tian empaq niki jangke jelo kiamat. Niki dalem Al-Quran. Lalabitha fihi ila yaumi yub'atsun. Maka niscaya dia akan endot dalem tian empaq jangke dateng jelo kiamat. Maka ulama menyimpulkan, tasbih niki jamaah sami, bertasbih, fasabbih, bertasbih niki bisa merubah takdir. Bisa merubah takdir. Takdir awal Nabi Yunus niki, ie nendot dalem tian empaq, lemaq ndeq tepuru leq jelo kiamat. Niki takdir. Laguq karena memperbanyak tasbih, maka tepesugul eleq takdir saq baruq niki. Gen silaq jamaah, genem-genem bertasbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Bertasbih. Karena niki akan bisa merubah takdir. Saq tidak baik menjadi baik. Gen jamaah sami, ite umat Islam, umat mukmin niki ya, ndaraq langan taq yaq susah. Ndaraq langan taq yaq bingung. Karena kita punya Allah yang akan mengeluarkan kita dari bingung. Mengeluarkan tiang pelungguh sami dari susah. Di antaranya adalah bertasbih dan beristighfar. Silaq. Araq berat-berat muq sampean niki jamaah. Kecuali bersedekah dan kerong nggih. Kecuali bersedekah berat baru. Lamun lain niki aja silaq. Salat berjamaah, istighfar, bertasbih, senang ngeliq Riyadul Jannah maraq niki, silaq. Tetapi inilah amal-amal yang akan menjadi sebab tiang pelungguh sami tenang secara batin, senang secara kehidupan berkeluarga, bahkan dengan masyarakat. Segala cita-cita akan tercapai, insya Allah, dengan memperbanyak tasbih dan istighfar. Jamaah sami rahimakumullah, nikilah di antara resep-resep irup umat Islam saq modal untuk meraih kebahagiaan dunia dan akhirat. Tinggal genem, genem, genem. Dengan demikian, maka insya Allah segala cita-cita, lebih-lebih cita-cita akhirat akan tercapai, termasuk cita-cita dunia. Nah, karena waktu, jamaah sami rahimakumullah, sampun tame waktu zuhur, dan nikilah yang bisa tiang sampaikan sebagai, napi aran, entap bersilaturahim, bedait kance tiang pelungguh sami, yang mudah-mudahan pertemuan kita niki bernilai ibadah, dan insya Allah pasti ibadah, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan silaturahmi niki menjadi sebab Allah ya bukaan tiang pelungguh sami pintu-pintu rezeki. Allah akan memanjangkan umur-umur tiang pelungguh sami dalam keadaan sehat walafiat. dan menjadi sebab Allah akan mengangkat segala penyakit saq araq pada diri tiang pelungguh sami, penyakit saq araq pada diri keluarga tiang pelungguh sami di mana pun berada, dan mudah-mudahan kita dipelihara dari bala, wabah, corona, dan hal-hal yang kita tidak inginkan. Amin ya rabbal alamin. Niki yang bisa saya sampaikan, kurang lebih mohon maaf. Wallahu taala a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.